No czadzią żeś. Daj mi pokój. Wiluś! Wiluś! Jeszcze komuś zrobisz ała. Dej ta pistola. Nie będziesz szczelać do mnie. A byda szczelać. Dej mi ta giwera. Dowej. Wiluś. Świtnąć mojego Wilusia. Bonanza po śląsku. Występują Pomsta. Byliście kamratami? Ja. Był moim kamratem. I co pani Torowski zrobi? Z czym? No w tej sprawie. Przeca go świtnęli. To prawda, ale to nie tak było. On było żarty. Nie mam zamiaru tego słuchać. Co by nie złonaczył, to nie zasłużył na ta śmiertka. Dobrze, że go znał. Jerzek jego bratem. Red, pra? Bo sprawiał o mnie. I to nie roz. Powinien żech być przy nim. A pani kim była dla niego? Bardzo mnie adorował. Przajałach mu. Adorował? I tak skończył. Wiele o panu osprawiał. A co na przykład? Że służył pan w wojsku i polował na bawoły. I na pewno, że radza się są. Był moim bracikiem. Popytałech ludzi i wiem, w to go świtnął. Hos Cartwright. Zna go pani? Wszyscy znają tutaj Cartwrightów. Jo nie, ale na pewno niedługo poznam. Proszę, nie. Byli jego kamratami. To mój bracik. A ten, w to go świtnął, musi zapłacić. Pomogę ci. Nie trzeba. Jak skończymy, to pomogimy chłopcom przy spędzie. Nie łom się. To był unfall. Wiem, co czujesz. Nie dziwia ci się. Kaj jedziesz? Na pastwisko. Trzeba naprawić płot. Jedź z nim. Będzie szybciej. Nie, załatwia to sam. Durść gryzie go sumienie. Nie powinien głosować sam.
Może tak będzie lepiej. Kaj pojechał? Podobno naprawiać płot. Jechać za nim? Lepiej nie. Musi z tym walczyć sam. Jademy. Co łonaczysz? Nie skradaj się tak. Zadałek ci pytanie. Martwia się o Hossa. Jeszcze nie przyjechał na Zot, a już świto. I co zrobisz? Jada go poszukać. A go dałeś Fadrowi? Nie. I ty też mu nie godaj. Zastanawia się. A ty, Kaj, to też mój bracik. Na co jeszcze czekamy? Wiele sam nie zrobił. Chyba nawet nie zamierzał zaczynać. To przystowie. Jadymy. To Hoss.
Nie odjechał za daleko. Czekaj. Dorwia go. Ratuj bracika i jedź po doktora. Nie możemy tracić czasu. Ostana z nim. Jazda. Zasnął. Dołek mu lyk przeciwbólowy. Lepiej dać mu pokój. Lepiej powiedz prawda. Co z nim? Gadając szczerze, stracił dużo krwi. Pocieszyłem go, ale nie chciał mnie słuchać. Wiem. Jest taki od kiedy Wiluś wziął i umarł. Dobrze wiesz, że to nie jego wina. Wszyscy wiedzą, ale on dalej czuje się winny. Kejby dało się go przekonać, że... Ben, Teroski raczej tego nie zrobisz. On od tej kule mógł kojfnąć. Co możemy zrobić? Na razie ino czekać. Przyjada jak ino byda mógł. Póki co nie traćcie nadziei. Powodzenia. Dziękuję, doktorze. Thank you, Doctor. Nie powiedział wiele. Nie mogę tak stoć. Zajrza do niego. Nie, Teroski śpi. Mo przez chwilę ostać sum. Nie możemy nic zrobić? Więcej już nie. Dobrze, że pojechaliście za nim. Co powiedział doktor? Post się odzywał? Pytałem go o to, ale... nie. Czas znaleźć sprawcy. To robota dla szeryfa. Można poszczelił go myśliwy. Wątpię. Hoss nie miał żadnych wrogów. Oby ten unfall nie miał nic wspólnego z Wilusiem. Zicna się pod jego drzwiami. Ino nie larmuj. Adam, wyślij kogoś do szeryfa. Niech sprawdzi, czy Wiluś nie miał jakichś szemranych kamratów. I co z nim? Dali śpi. To chyba szeryf. Oby. Można się czegoś dowiedział. O, witam. Wybaczcie spóźnienie. Byłem w Carson City. Jak tam Hoss? Nie za specjalnie. Znał pan moich synków? Dowiedział się pan czegoś? Ja. Nalejecie mi bunkawy? Ja, oczywiście. Czarnej poproszę.
Dziękuję. I co? Pomyliliśmy się. Wiluś jednak miał jakiegoś krewnego. Kto to? Mieszka tutaj? Chciałbym z nim pogadać. Langsam. Lepiej się wszyscy siednijcie. Ben, godą wam to, co byście nie usłyszeli, jak inni klachają. Dziękuję. 3 dni po śmierci Wilusia przyjechał jeden hop. Odwiedził jego grób i rozprawiał z jego działką, Mary. Wziął się Zimmer w hotelu na nazwisko Red Twilight. To jego bracik. To on musiał poszczelić hossa. A skąd wiesz? Zjawił się 3 dni po unfalu, a dzień później strzelał mojemu bracikowi w pukel. To styknie. Brakuje dowodów. Ja będziemy szukać dowodów, a on się pojedzie do Kalifornii. Spokojnie. Dobre, ale po czemu jeszcze go nie powieszono? Z 2 powodów. Twój bracik nie kojfnął, a po drugie nie mogę aresztować nikogo bez oskarżenia albo bez namacalnego dowodu, który przekona sędziego. Przecież wiadomo, że to on. Widzisz, Ben? Bez to, żech przyjechał. Nie chcę, co byście wjechali do Virginia City i kojfnęli można niewinnego chopa. Nikt nie godał, że my to planowali. Ale jak to on? Ostrzegam was. Na razie nie zbliżajcie się do miasta. Moje synki nic nie zrobią. Dzięki. Ale ja pojadę z panem. Chcę poznać tego całkiego Reda i się z nim pogadać. Bo stońcie tukej. I tym razem mnie posłuchajcie. Proszę was. Jesteś bracikiem Wilusia Twilighta. Red, pra? Ja, to jo. Ben Cartwright. Ktoś poszczelał mojego synka. Słyszałem o tym. Chciałbym powiedzieć, że panu współczuję, ale że go nie znał. O co łajzi? Przyszedł, że powiedzieć, że pana bracik zginął przez unfal. Bardzo mi przykro. Tak się składa, że mnie też. Nie widziałem pana prędzej, bo nigdy mnie tutaj nie było. Mam z synkami rancho, Ponderosa. A czym pan się zajmuje? Jeżek zwiadowcą. Bija się z Indianerami, poluje. Na bawoły też? Praktycznie na wszystko. Ma pan specjalną flinta? To chyba moja sprawa, pra? Mojego synka poszczelono z takiej giwery. Panie Cartwright, oskarżą mnie pan o zabójstwo? Od tego są stróże prawa. Jak mój synek kojfnie. To jeszcze nie kojfnął? Nie. Ma pan szczęście, bo mój bracik, ja.
Mary, idziesz na Kerhoff? Ja. Co te Roski ze sobą zrobisz? Nie myślałam o tym. A możemy o tym pogadać? Za niedługo wyjeżdżam. Nie pojechałabyś ze mną? Nie jesteś mi nic winny. Postana tukaj. Po czemu? Bez Wilusia żeś jest sama jak palec. Wiem, ale byliśmy sam szczęśliwi. Joznom ino to miasto. Chciałby, żebych została. Mam jeszcze wspomnienia. Jakie? Z jego pogrzebu? Nie musisz mi przypominać. Najwyraźniej muszę. Myślała o tym wszystkim. Hoss nie zawiniął. Wiluś wziął i umarł. Przystawiał Hossowi giwera do piersi. Ale Wiluś kojfnął. Zrozum, że to był unfall. Nikogo nie skrzywdził i kojfnął. Nie spoczna, dopóki Cartwright też nie kojfnie. To żeś był ty? Ja. Wycelowałeś trochę za nisko. Bez to szczekosz. Żeby się upewnić. Kojfnie nim się pojada. Tego, że jest pewien. Lepiej się już idź. Nie, póki żyje Hoss. Rozumiem, że szczylałeś do niego z pomsty. Ale styknie już tego. Leży w wyrku, a ty duś chcesz go... świtnąć. Ja. To należy się Wilusiowi. Nie było mnie przy nim, ale te Roski się zemszcza. Nie robisz tego dla niego. Nie zgodziłby się. Robisz to dla siebie, bo jesteś zły. Ty chyba lubisz zabijać, pra? Bier te łapy. Joe. Joe? Czego chcesz? Coś nie zgodzą mi się w papiorach. Siedziałeś za Roski obok niego. Ja. I nic żeś nie zrobił. Może recht. Bo nie ma dowodów. Jeżeś jak ten szeryf. Wszystko robicie pomału, a mój bracik umiera. Jeśli są jakieś dowody, to szeryf je znajdzie. Wtedy się zajmie nim sąd. Daj się pokój. Słuchaj ino. Nie ino ty się martwisz. Wszystkich nos to dotyka. Ale nie możesz się tak zachowywać. Chodźcie, idziemy spać i dokończymy to jutro. Jest bardzo przejęty. Minie mu to.
Pos, obiecuję ci, że znajdę tego człowieka, a potem go świtna. I powiem mu za co. Przyrzekam. Chciałbym się o coś spytać. Ja? Co leży na zachód stąd? Jak będzie pan cierpliwy, to w końcu dojedzie pan do oceanu. A bardziej w okolicy, nie tak daleko. Oprócz Ponderozy. Chyba nic. Ino jezioro, ale graniczy łono z ranczem. Proszę o rechunок. Będę się zbierał. Oczywiście. Podać adres do korespondencji? Zwykle się go nie ostawia. Ja to zrobię. Jadę do Kalifornii. To wielki stan, a konkretnie do Sacramento. Zwykłym szlakiem. Rozbija się obóz w Sulphur Springs. I to wszystko mam zapisać? Godołek ino Kajada. A ja, oczywiście. Dobry, fader. Zaglądałek do Hossa. Chyba mu lepiej. Równi oddycho. Też tak sądzę. Doktor dzisiaj przyjedzie? Tak godą. Daj mi chleb. Dzięki. A Kai Joe? Nie widziałeś go. Może też źle spał. Martwia się o niego. Widziałeś, w jakim był stanie. Nic mu nie będzie. Koż mu śledź na dół. Pogodą z nim. Chyba już wstał. Rozejrza się po placu. Nie ma jego ani konia.
Można pojechał się na przejażdżka. Nie oszukujmy się. On szuka bracika Wilusia. I co te Roski? Narobi się problemów. Znajdź go, zanim zrobi coś, czego będzie żałował do końca życia. Hoss, słyszysz mnie? Synku, posłuchaj. Wiem, co czujesz. Wiem, jak mogę doskwierać ci sumienie. Panie Cartwright? Mr. Cartwright? Przepraszam. Znamy się? Jerzek Mary, frera Wilusia. Już pamiętam. Niech pani wlezie Rain. Na dole nie było nikogo. Przepraszam. Nie ma za co. Gansnom wszystkim przykro. Wiem. Nie obwiniam żadnego z panów. Dziękujemy. Niech mnie pan wysłucha. O co chodzi? Co mi chcecie powiedzieć, pani Mary? Ciężko łoblec to w słowa. My się przajali z Wilusiem. Mieliśmy się hajtać. I wszystko byłoby w porządku, gdyby się nie pochorował. Nie wiedziałech o tym. Bo to przed wszystkimi ukrywał. Poszłach z nim do doktora i słyszałach ich gotka. Miał tak słabe serce, że mógł kojfnąć w każdej chwili. Nie zwracał na to uwagi. Tak, jakby chciał kojfnąć. Słucham. Całkiem się zmienił. Wyżerał pełno gorzołki i durś się chajął. Nie powinien tego robić przy takim stanie. Godał, że ma dość czekania.
I jak ma kojfnąć, to chce to zrobić gibko. Chciała go powstrzymać. Wiedziała, że straci życie. Jak mogę być tego pani pewno? Bo powiedział mi, że już się nie łoboczymy. Co? Co go dała? Hos, słyszałeś ją? Nie świtnął, żeś Wilusia. Com chciał kojfnąć. Lubią cię i nie chciał skrzywdzić waszej familii. Nie chciał, żebyś się obwiniał. Słyszałeś? Jego ino pocis, a on wziął i umarł. Nie, Mary przyjechała, żeby ci padać, że tak nie było. Rozumiesz? Rozumia. Ale coś mnie trapi. Wczoraj... Nie pamiętam. Nie przejmuj się. Mary, a ktoś jeszcze o tym wie? Jego bracik nie chciał mnie słuchać. Nie przypomina Wilusia. Jest mordercą. Powiedział, że przyjedzie na noc, żeby świtnąć Hosa. Czyli to jednak był on. Muszę zawiadomić szeryfa. Powiesz mu to, co mi tukaj żeś go dała. Ja. Tego by chciał Wiluś. Dzięki. Zastępca szeryfa na pewno jest niedaleko. Posiedzisz z Hosem, a ja po niego pojada. Ostanie z wami mój robotnik. Dobre. Niedługo wyda nazot. Pader. Nie dej, Joe. Hos, nie martw się. Odpoczywaj. Mary, dzięki za wszystko. Zaroski byda nazot. Wiluś był równym gościem. Przepraszam. Cieszę się, że żeś mnie słyszał. On by tego chciał. Szukam Reda Twilighta. Wyjechał pół godziny temu. Ja? Można bez to, że szeryf do niego 2 razy zaglądał. A kaj pojechał? Postawił adres do korespondencji. Pojechał do Sacramento. Ma rozbić obóz w Sulphur Springs. Dzięki. Jadę z tobą. Jak chcesz. Pod jednym warunkiem. Jakim? Jak go dorwiemy, to wycisnemy z niego zeznania. Ale nic więcej. Jasne? Dobre. Przywiezymy go tutaj żywego. Godą poważnie. Wiem, co czujesz i co chciałbyś zrobić. To złe. Nic ino godosz. Postawił ten adres specjalnie dla nas. To akurat rozumia. Też chce go spotkać. Warunek łostowo ten sam. Oddamy go w ręce szeryfa. Dobre. Jużek się zgodził.
Ani śladu. Nie mógł aż tak daleko odjechać. Lepiej jak trochę pojedziemy na zot. Patrz. Ja, zboczył ze szlaku. To droga do Ponderozy. Ja, Możrecht. W końcu był zwiadowcą. Wykiwał nos. Dopadniemy go jeszcze. O co łazi? Pan Cartwright? Robię dla nich. Kazano mi ostać z Hosem. Reszta pojechała na spęd. To Red. Idzie tutaj. Co robić? W bifeju na dole jest Givera. Przynieś mi ją. Nie szczelisz do bracika Wilusia, pra? Proszę, idź stąd. Ciepnij ta Givera. Twojego bracika nie załatwiłeś od razu, ale tak będzie lepiej. Rozwalało z łobu. Naprzód ciebie, potem jego. Ciepnij pistola. Łostoń tukaj. I co te roski? Wiesz, że cię świtna. Błagam, nie. Przysiąg, że to bracikowi. Ale naprzód pocierpisz, zanim rozwala ci łeb. Nie rób tego. Nie wtrącaj się. Całki czas chciałeś go świtnąć? Dotrzymia obietnicy. Jego zeznanie styknie szeryfowi. Mnie też. Dobre. Czylej, rozwal go. Ale wtedy staniesz się taki jak on. Możrecht. Zabierzemy go do szeryfa.
Nic ci nie jest. Jak się czujesz? Mógłżeś kojfnąć. Już mi lepiej. Będzie dobrze. Stoł o własnych siłach. Nie świtnął żeś go? O to, żech się bał. Miej więcej wiary w synka. Zabierzemy go do wyrka. Hej, Joe. Dobrze, żeś go nie świtnął. Nie szczylałbych do chopa, kiedy odważył się szczylać do ciebie. Udźwiękowienie Suprafilm. Przełonaczył na śląski i przeczytał Mirosław Riedel.